Christ tehti ära, meid istutakse paagi peale, jalad on reeksu ja läheb rõõnnaudutamiseks, ei ole. Ja nüüd on ratasse. Natuke lühikseks ei, tema kohta. Tundub vist tuleb uus sooritus, sest et rahvas tuli liiga ligidele. Ei hakkanud uuesti proovima. Ja nüüd samamoodi nagu Andregi. Hüppatakse üle külje peale jalad õhus. On see täitsa võimalik hea midagi uut. Näete? Saab ka niimoodi ringi teha, et visatakse jalad vastu maad ja siis tehakse ümber vasaku jala kanna neid ringe. Kaudutakse ette otsa ja tehakse burnout ja ringid liigutakse üle külje peale. See trikk läks juba natukene käest ära, aga saad jäsi kontrolli alla. Läks natuke tasakaalust välja. Aga sellegi poolest ilusad ringid. Tulevastel driftidesse tema otsas välja. Nii taga rotorid ma näen käeta. See pole midagi, kui vasak käsi üles tõstetakse, aga vaata, kui taga rotor sõidetakse, kui ma parem käsi on lahti. See läheb juba kunstiks. Aga noh, paljud ei suuda seda. Paagi peal tehakse kaheksaid meil siin ilusti, joonistakse maa. Nii edustet üles ka vasak käsi. Reigand oli väga imeliku koha peal korraks, üks jõuke väike viili moment sisse, aga nii, nüüd siis tuli välja see lõpuks kaua oodatud, et paagi riskudes jõlad üle juutan rava taga rattal läheb koha üle raadile. Proovis, mis ta proovis, aga lõpuks tegi ära. Nii, nüüd koodutakse parema külje peale, käed lahti! Aplaus! Üle külje peale sõitlesi, kui sõnes veel blindside, nii et ei näe, saab suusikul minnakse. Aha, tagaref haagib nii palju, et tahab käest ära minna. Tegas midagi, aeg läbi! Mees raputab pealt pole olnud.